ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯍꯟꯃꯛꯇꯗ ꯏꯀꯨꯞꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯄꯤꯀꯦ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯄꯣꯊꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯌꯣꯜꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯦꯞꯄ ꯅꯥꯏꯗꯅ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯊꯝꯖꯔꯤꯕ ꯆꯌꯣꯜꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ngasi September ki tang 12 dagina lakadoriba September ki tang 18 fawbagi oiba sayol sigi rasifol kudul tamtanabagi damak udun laksari ngasi ki tangkak ta mausagumna takak ani thokna sayol sigi oina so adumak thamjagi ahan ma takak ki oina tang 12 dagina tang 12 fawbagi ama aduga lemhoriba tang 13 dagina tang 18 fawbada kari kari poleri amadi rasipon khudimaki oina tangkak ani si thamjaraba matungda mahiroi singi oina pakhang le sabi singi oina kari kari folari chayol sida buchu khamina bagi tanja lomina gadawani rasifol tarani thoi sida mes rasifol dagi hojare haraga mausa gumna matang manaw naina dum chatharaga aroibida minna rasifol si lokasaraga losin jagadawani mamangi chayol dadi sagi asin makya habidi sing isau lakibana maram orga nomaijing numit tumaktada thagat sabungam jahudabani duga nongalaga nithokaba numit thagat chakibani ngasigi oinadi adumak nomaijing numit sida mogsagumna thagat chabagi matamdu ngairaga thagat chabani channel sina tongan tongan ba video kyasu adumak thagat chanaba yamna kan hona jabani adubu kuire kuiraga thabak chin me henjilakpa siguma kyasina maram orga matang matam kaithoga recording lobu singam daba chayul gi rasifol na tangai phadana nomaijing oigibna khajitang aingonda nangjabagi matamdu lejabani aduga maru oina channel sina thamjariba ha gi rasifol chayul gi rasifol di adumak lepanaidana sanduk chanabu honajari habu wahum thamjaraga kudol thamjage ngasi September ki tang 12 dagina lakadariba September ki tang 18 fawbagi oiba chayol sigi rasifol kudol thamjage mingtaminasi Pore ma'am adudi ngasi thamjari ba chayol gi rasifol da miyeng changna ning sangna tamina bagi tanja lominasi ahan basi mes rasifol lokachage mes rasifol gi oina ahan mataka ki tang 12 dagina tang 12 fawbagi manungsida anduna lerakhiba sel kya nithi jana phangjabagi matam leigani wakal yamna khanba matamni anobu nungaiba pawsu taba matamni aduga masagi leijaramba phamdagi odo hongjin tawgani imung manung sarang naramba kyadagi santi oigani lemhori batang 13 dagina tang 18 fawbagi manung sida karbar tawbu kanagani mina sanbigani wano mamai pakani mahigi oinadi fajana adumak chathabungam mahiroi singi oina dugu sayul sida mes rasifol gi oina pakang le sabi singi oina haina singna jaba matam ani subda bris rasifol tamjage angkun mathoi dagina kulumdoi fawbagi ahan mataga ki manung sida bris rasifol gi oina anuba thabakki nuaiba paw kya matagani fam hungdo hungjin tawgani thika tawba kanagani marup ki mateng fangani lairik fongani lemuri batang 13 dagina 18 fawbagi manung sida lamda chatpa kaide subuno makanagani laitin gi thabak ta pungning changani mahiru isingi oina mahida phaba pol kya phangga matamni loina loina na pakang le sabi singi oina di haina singna jaba matamni subada methun rasi fol gi oina han bataka ki ang mathoi dagina ulhumdoi fawbagi manung sida subuno makanagani seldi machet machet phangani wano mamai pakani marup yamna thengnagani nungai bu paw tagani lemhori batang 13 dagina 18 fawbagi manung sida lamda chatpa kaide thika tawba kanagani sayen gi karbar tawbiri basingi oina section bi phai sel khram mango haibele mung manung santi oina ing signa panjabadi ngamjagani mahigi oina di fajana adumak sathagani duga pakang le sabi singi oina di nagani karkar rasifol gi ahan matakaki angkun mathoi dagina kulhumdoi fawbagi manungda khutsa haibagi kanaba phangani thika tawba kanagani karbar saukhatgani anuba marup phangani lamda chatpa kaide lemhori batang 13 dagina
ꯀꯨꯟꯇꯔꯦꯠ ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯅꯤ imung manung wakal tinaba khara watkani pukchen khoijen tinaba khara walakani hajadana sel yamna chatpa matamni afaba marup khara tangna tholakani mahiroi singi oina mahida ningba tungdaba matamni aduga pakhang le sabi singi oina di haina singnaba matamni asumna mathang da singhara se pol thamjage han mataka ki tang kun ma thoi dagina kulum doi fawbugi manungda hasadaba marupna yeknaba oirakwa sel chatpa wanobada yamna sakri thangba aduga tawruba thabak khodimak sarak sahing tawba dingba tungdusi iwat watpa matam oigani lemuri batang kun mari dagina kun taret fawbugi manungda lamda chatpa kaide pungi sei tawba kanagani imung manung semgat sagatgani pam khongani mahigi oinadi ningba tungde aduga pakang le sabi singi oinadi muknagani kanya rasi folgi oina ahan matangka kitang kun mathoi dagina kulhumdoi fawbugi manungda lamda chatpa kaide mari mata chawgani wakhal nuwaigani imung manung santi oigani karbar tawba kanagani pam hongdo hongjin khara leigani lemori batang kun mari dagina kun taret fawbugi manungda wano masakri yamna thangba matamni marupne yeknabu oirakani ubutabu anobu marup kharasu dumak thengnagani pungisei tawba mingchat phangani lila drama yengduna matam lengani sayol sida mahiroi singi oina mahida mayai oina satajaba ngamjaba matamni pakang lesabi singi oina di unagani mathangda tulla rasi folgi oina han batangka kitang kun mathoi dagina kulum doi pawbugi manungda sana khonabagi thabakta mingchat phangani isorgi thabak thoromda pukning sangani larik iba phong singi oina maning makha tamna larik phong ngamjagani pam hodo hongjin khara leigani lemori batang kun mari dagina kun taret fawbugi manungda lamda chatpa thoina kaide aduga anoba paw kya masu tagani imung manung semjin sajali subuno makarbar tawba kanagani mahai roi singi oina mahai da ningba itung thungdaba matam oigani pakhang le sabi singi oina di aina singnagani mathangda brisik rasi folgi oina tang kun mathoi dagi kulhumdoi fawbugi ahan matangka ki manung sida haksang nuwai tabadagi thabak suba ningba kaiba matam oigani sel makhong pale imung manung wakhal tinade mina tawba thabakta ningba thungde lemori batang kun mari dagina kun taret fawbugi manungda karbar tawba sel khara phangjaba matam oigani pam jo hongdo hongjin khara leigani lamda chatkani anoba marup unagani mahiroi singi oina mahida ningma ithung thungdaba matamni aduga pakhang lesabi singi oina su muknajaba matamni danu rasi folgi oina han matangka ki ang kun mathoi dagina kulhumdoi fawbugi manungda anoba nungaiba paw kya matagani wanomba itanja laagadi wahai nungsiraga tokani mathau singani larik iba phongba tawjaba maning makha tamna ngamjaba matamni pam hongani lemori batang kun mari dagina kun taret fawbugi manungda kanadaba pota sel mangani sel thadagani nina sel pubi kigani hu chikpa naba leigani karbar da kanaba iwat watpa matamni mahiroi singi oina mahida oina kaidaba chagamda chatpa matamni aduga pakang lesabi singi oina di haina singnagani makar asi folgi oina ang kuma thoidagi kulumdoi fawbugi ahan matangka ki manungda wakhal sarangnaba matamni aduga migi asoiba yamna ugani ning matungba watkani imung manung wakhal tinade loina lemhori batang kun mari dagina kun taret fawbugi manungda pungni sei tawba kanagani larik phongani sana khonabagi thabakta chawkhatkani aduga sel phangani mahiroi singi oinadi ningba thungde pakhang lesabi singi oinadi muknagani
मथंग कुंभ कुंभ राशिफल की ओइना अहान तंक की तांग माथोइदगिना कुलुमदोई फावगी मनुंगदा लमद जली कम होंगी मीना चांदीगनी लारिक फोंग मतम ओइगनी मिचत फंग मतम सु ओइगनी मथौदी यामन चिनगनी थौदोक यामगनी लेमहोरिब तांग कुन मरीदगिना कुन तरेत फावगी मनुंगदा कारबार तौब थिका तौब वानोब यामन कानजब मतमनी लाइटिन की थबक पुनिंग चंगनी महिरोई सिंगी ओइना महिद फजन दमुक चथगनी पखंग लेसाबी सिंगी ओइनदी थुंगनजगनी असुमना थमजरिबा चयोल गी राशिफल सिगी खुदोल सिगी अरोइबदा मिन राशिफल खुदोल तमजगे हान बतांग की तांग कुनमाथोइदगिना कुलुमदोई फावगी मनुंगदा थिका तौब कानजब मतमनी अदुगा ती तुब सनागी करबा तौब चौकतजब मतमनी फम होंदो होंजिन खर लेगनी लमद चतप थोयना कायदे लेमोरिब तांग कुन मरीदगिना कुन तरेत फावगी मनुंगदा थबक अमा तौनबगिदमक वानोमद सक्रिय यामना थांग मतमनी अदुगा निंग थुंगदब मतमसु ओइगनी इमुंग मनुंग इरांग लांगनी मथौ चिनगनी सेल मखोंग पांगनी कोक नुंगाइते अदुगा महिरोई सिंगी ओइना महिदा निंग थुंगदब मतमनी पाखंग लेसाबी सिंगी ओइनादी मुक्नगनी असुमना थमजरिबा चयोल की राशिफल ngasi की tangkak asi matang asai da tension janabagi tanja da lojage loiba fawa tabiriba amadi miyeng tabiriba sing khwai khurimaktu ngaukhai leitena channel asigi maikhaidigi thagasaba phongdoksari adongi apamba amadi thambiningba khunimak comment thambiraktuna suggestion kya ama pibirakpa yagani haba wafami thamjaraga ngasi ki damuktadi kaina naba yathangni jage pinabirasi kanglai pakna yai fare